Kulci ad yili yettwahegga, ma yebɣa Rebbi, i wass n lexmis 22 tuber 2015 di tṣebḥit, akken ad yefteḥ tiwwura-ines s wudem unṣib wexxam n tɣamsa di temdint n Tizi Uzzu. D aɣlif n taywant ara d-yerzun ɣer wemkan akken yewɛed, akken ad d-yelli tiwwura n wexxam-agi-nni s wudem unṣib ara yawin isem n yiwen uneɣmas ifazen s waṭas, Malik Ayt Awdiya, yewwḍen leɛfu Rebbi, melmi kan ad t-irḥem Rebbi. Tiddukli ineɣmasen d yimceggɛen di lwilaya n Tizi Uzzu nnan deg yiwen n wulɣu i d-yeffɣen ddurt-agi belli ad beggnen lɣiḍ-nsen zdat n weɣlif n taywant, imi amer d lebɣi-nsen isem n wexxam-agi-nni n tɣamsa ad yawi isem les martyrs n la presse neɣ wid yefkan tirwiḥin-nsen ɣef tɣamsa. D ayen i mahat ara d-yeglun s kra n tegnatin ḥercawen, ay aḥbib a leɛqel. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.